Och wann dëst Joer alles anescht ass a mär warscheinlech alleguerte wäerte Chrëschtdag an engem klenge Krees verbréngen, hu mär eis gefrot, wéi d'Leit dann dëst Joer hiert Fest feieren. Wéi feiers de dëst Joer Chrëschtdag? Ech weess et net, geet dovunner of wat d'Restriktioune sinn. Warscheinlech dann nëmme mat Famill wou doheem ass an esou. Oh, dëst Joer gëtt dat e bësse spannend, well ech hunn eng däitsch Frëndin. A mat enger däitscher Frëndin mat Corona ass dat net esou einfach. Hoffentlech kënne mer meng Nona just bei eis heem bréngen, mee ech mengen dat geet awer. Mee ech hoffen awer glécklech. Mee ech menge mol dass ech mat mengen Eltere feieren a mat menge Grousselteren a mat menger Giedel. Normalerweis feieren ech Chrëschtdag mat menger ganzer Famill, mee elo wéinst dem Virus an alles misste mer dat begrenzen a lo feieren ech just mat mengen Elteren a mat menge Grousselteren. Ben moi je vais rentrer dans ma région, dans le sud de la France, donc c'est là où je vais passer ben les journées de fête et je vais faire mes achats ici au Luxembourg avant de partir. Mat der Famill, da kommen déi ëmmer bei mech an da gëtt gefeiert. Jo, wann iwwerhaapt gefeiert gëtt, da nëmmen an den enge Kreeser doheem. Mir treffen eis bei der Boma mat der ganzer Famill an da gëtt do gutt giess. Ma normalerweis gi mer ëmmer bei meng Bom. Also mat menger Famill am klengen Comité einfach. Ja normalerweis, mëttlerweil geet ee jo net méi sou bei déi eeler Leit an alles, dat heescht dëst Joer leeft dat wahrscheinlech net sou. Mir wäerten dëst Joer wäerte mer leider net kënne feieren wéinst de Reglementen. Oh peut-être à la maison avec le coronavirus il faut rester quand même prudent. Jo also et gëtt net méi d'ganz Famill zesumme gebruet, mee nëmmen nach 4 oder 5 Leit. Geet leider net, kënne kee grousse Familljekrees man well Corona, mee ech mengen zu als kleng Famill zu 4 dat wier ass och secher flott.